Имтиханы үтеп бөтәсәк. Баҡый тик ялғыҙ үҙе генә хөкөмөндә ялғыҙ үҙенә генә ҡайтарыуыбыҙҙы ялғыҙ һананы. Ғәриптәрҙе асыл өммәтен яҡтыртырлыҡ һәм хәбибе Мөхәммәт Мостафа саллаллаһу ғәләйһи вә сәлләмгә хәйер доға сәләмдәребеҙ ихласлы, һис рияһыҙ өммәтем тигән күңелдәрҙән сыҡҡан салауат шәрифтәребеҙ өҙлөкһөҙ сәләмдәребеҙ ҙә булһа ине. Күңелдәрен тәһлил, иллә хәйергә бағышлаған, барлығын Раббылары Аллаһы, үҙ Аллаһы итеп ҡурҡып, хозуры ҡадир рәхмәтенә ирешер өсөн ғәмәлдәргә лә ҡылғанмайынса йүнәлтелгән, йүнәлгән әһле бәйт һәм сәхәбә кирамдарына шулай уҡ ҡиәмәт көнөнә ҡәҙәр уларға бөтөн игелеккә эйәрергә ынтылғандарға сәләмдәребеҙ ирешһә ине. Йыраҡ яҡындарҙан Рамаҙан ләззәтенән өлөшләнеп, Ғиҙел-фитыр шәфҡәттәренә ирешеү өмөтө менән мөҡәддәс йортҡа мөхәббәтен өҙмәйенсә Бәйтуллаға килгән мөхтәрәм ғәзиз ҡәрҙәштәрем, Әссәләмү ғәләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Рамаҙан айы Аллаһы Субханаһу вә Тәғәлә Раббыбыҙҙың рәхмәте һәм мәғрифәте Хәбибе Мөхәммәт саллаллаһу ғәләйһи вә сәлләм өммәтен уттан азат итә торған ай ине. Ул ай уҙҙы, ул мөбәрәк ай уҙғандан һуң беренсе тапҡыр ҡиблаға йүнәлеп, саф-саф теҙелеп, йома намаҙына йыйылыштыҡ, йыйылырға насип итһен. Әлхәмдүлилләһ, биредә йыйылырҙан әүәл Рамаҙан буйына Аллаһының ҡушҡанын үтәргә тырыштыҡ, ураҙа тоттоҡ. Харам эштәрҙән, харам һүҙҙәрҙән туҡталырға тырышып, үҙ ғәмәлдәребеҙҙе камил ҡылырға ниәтләндек. Бына яңынан Аллаһы Тәғәләнең йорто, мәсеттә йыйылыуыбыҙ булыр. Рамаҙан айында сыҡҡан ваҡытыбыҙға бер йылдыҡ аҙыҡ менән тәьмин ителдек, әлхәмдүлилләһи. Ай дауамында тотҡан ураҙаларыбыҙға ас йөрөгән булһаҡ та, һыуһап йөрөй торған булһаҡ та, шөкөрҙәр булһын. 11 ай, йәғни йыл буйына үҙебеҙгә етерлек ризыҡҡа эйә булдыҡ. Сөнки ул аҙыҡты Субханаһу вә Тәғәлә Раббыбыҙ үҙе ҡушҡан ине. Хаҡ Субханаһу вә Тәғәлә бойорҙо: Бәндәләрем генә түгел, бәлки мәңгелек аҙығығыҙҙы хәстәрләгеҙ. Иң хәйерле әҙерләнгән ризыҡтарығыҙ мәңгелеккә асығыу һәм һыуһауҙан ҡотҡарырлыҡ ризыҡ икмәк түгел, ит аш та түгел, бәлки тәҡүәле, аҡыл эйәләре була торған бәндәләрем, тәҡүәлелыҡты нығытығыҙ, минән эске рухи ҡурҡыу тойғоһон булдырығыҙ. Хәләл кәсеп итегеҙ, шул ваҡытта иртәгә лә ғүмерегеҙ буйынса ла туҡ булырһығыҙ. Мәңгелегегеҙҙә лә рәхмәтегеҙгә ирешерһегеҙ. Әлхәмдүлилләһ, ай буйына ураҙа тоттоҡ. Уның ҡушҡандарын үтәнек. Шуның менән бергә дуҫлыҡ һәм шатлыҡ мәжлестәре, ифтарҙарҙа ҡатнашып, ауыҙ астыҡ. Хәләл Аллаһы насип иткән ризыҡтарҙан ауыҙ иттек. Ул мәжлестәребеҙ һәр көн Ҡөрьән Кәрим тәғлимәтен тыңлап, тәфсиренән вәғәздәр ишетелеп, күңелдәребеҙгә, дилдәребеҙгә шифа килерлек, Йәнәбе Хаҡ Раббыбыҙҙан ҙур ризыҡ бәрәкәттәргә ирештек. Ураҙа тотҡан сағыбыҙҙа улар яҙылырмы, әҙерләнерме тип берәүҙәр ураҙа тотоу сәбәпле кәүҙәләребеҙ тағы ла сәләмәтләнде, Сәүҙә ауырлығыбыҙ кәмегән булһа ла, әлхәмдүлилләһи, иманыбыҙ артты. Үҙ ҡиәфәтебеҙҙә кәмселек була торған булһа ла, әлхәмдүлилләһ, ихлас вә ниәттәребеҙ артты. Иманыбыҙ камиллашты. Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәғәлә Раббыбыҙ хәйерле изге ғәмәлдәребеҙҙе арттырҙы. Рамаҙан айы бәрәкәтендә ризыҡтың ни икәнен, тамаҡ тәмен белдек. Һыуҙың да бик татлы икәнлеген башҡаса аңлай башланыҡ. Ғүмер ҙә бик ҡәҙерле икән. Рамаҙан айында аҙыҡ-түлектең тормошобоҙҙа хәл иткес мөһимлегенә инандыҡ. Сындан да беҙҙе донъяла кеше итеп йөрөткән әйбер ул был ризыҡ. Әлхәмдүлилләһ, мәңгелек хәятыбыҙға әҙерләнергә, хозурына ҡайтҡан ваҡытта асығып, һыуһап, тилмереп йөрөмәҫкә Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәғәлә Рамаҙан айында беҙгә илаһи ҡеүәттәр һәм ярҙамдар насип итеп, бик күп изге ғәмәлдәр ҡылырға мөмкинлек тыуҙырҙы. Ошо бөйөк айыбыҙҙы Раббыбыҙҙың һөйөнөсөн байрам итеп йөрөгән арамыҙҙа Пәйғәмбәребеҙ әйткәнсә, Рамаҙан айы Аллаһының рәхмәте, Аллаһының ярлыҡауы, мәғфирәте вә азат итә торған ай икәнлеген күҙҙәребеҙ менән күреп, Аллаға шөкөр, күҙҙәребеҙ менән һиҙҙек. Аллаһы Раббыбыҙ бөтмәҫ рәхмәттәренә шөкөрҙәр ҡылабыҙ. Уларҙы донъя, әхирәт һәләттәрен үтәүен һораныҡ. Әммә йән йәләсе Раббыбыҙҙың рәхмәте былар менән генә сикләнмәй икән шул. Пәйғәмбәребеҙ әйтә, иманлы кеше Аллаһы Раббының хозурына ҡайтып, уның бөтөн рәхмәтенә ирешә алмай, ти. Сөнки Аллаһының рәхмәте тәмле икмәк, татлы йоҡо, матур тормош ҡына түгел. Аллаһының мәңгелек рәхмәттәренә ирешеүен алдында ҡайтҡан ваҡытыбыҙҙа ҡылған изге ғәмәлдәребеҙ арҡаһында уның дидар мәжлестәрендә булмаҡ, йә Раббы, шул мәжлестәргә ирешеүебеҙҙе насип әйләһәң ине. Ғәйет шатлыҡтарын бөтөн ер йөҙөндәге мосолмандар нисек ирешкән булһалар, Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәғәлә ислам һәм иманлы ғәмәлдәребеҙҙә рәхмәт мәжлестәренә ирешерлек юлдарҙы төшөнөп белеп йөрөүебеҙҙе үҫтерһә ине. Аллаһы Тәғәлә Раббыбыҙ үтә торған ғүмер көндәребеҙҙе иҫебеҙгә төшөрөп, былай ти: Рамаҙанығыҙ үтте, ғүмерегеҙҙең тағы бер айы изге ғүмерегеҙҙең бер айы ғына түгел. Бынан һуң тағы бер ай үтә торған була, яңы йыл, икенсе йыл башлана. Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәғәлә Ҡөрьән Кәримендә көн һәм төндө ти, мин һеҙгә оло бер ғәләмәт итеп ҡылдым. Төн ғәләмәтен һаҡланыр икән, һеҙ көн ғәләмәтен яҡты нурҙары менән килтерҙек. Ҡояштың нуры яҡтылыҡ, донъя Аллаһының ҙур ниғмәттәренә ирешеүебеҙ, донъябыҙҙы көтөүебеҙ, мәңгелек әхирәтегеҙгә әҙерләнеүебеҙ өсөн булған көн һәм төн ғәләмәттәре, ай һәм ҡояш, хисапһыҙ йондоҙҙар, ел, үткән көндәрегеҙ, ғүмерҙәрегеҙ иҫәп-хисабын белеүегеҙ өсөн. Таң атҡандарын, ҡояш байығандарын, көндәрен иҫәпләйбеҙ. Мосолман әҙәм балалары бик яҡшы белергә тейеш. Мосолманда бик ҙур уяулыҡ булырға тейеш. Үткәнен дә белергә, киләсәген дә иҫәпләргә. Ятты, торҙо, йоҡланы, ашаны. Был мосолмандың дошманы. Әгәр ҙә ашап эсеп, ятып, йоҡлап Кыямәт көне етер чагында хозурына ялан баш, ялан аяк, яланбаш баҡып, күҙҙәрегеҙҙе тултырып ҡараған ваҡыттарығыҙҙа ғәмәл дәфтәрҙәрегеҙҙе сығарырбыҙ. Йәйелгән килеш шуны күрерһегеҙ. Асырһығыҙ ғәмәл дәфтәрҙәрегеҙҙе. Йә бәндәм, ғәмәл дәфтәреңде уҡы. Уҡы ла, шуларҙы самала. Әллә Аллаһының рәхмәттәре йәннәттәренә, әллә аның шелтәһе ғазабы булған йәһәннәмгә бараһың, үҙең хөкөм ит, үҙ-үҙеңә хәсип булырһың. Үҙ-үҙеңә хөкөмдар булырһың, үҙ-үҙеңде тикшерерһең. Ғәмәл дәфтәрең үҙеңә тағылған, бер кем үҙгәрткәне юҡ. Һөртөп таҙартҡаны ла юҡ, биттәре тулы, һис кем йыртып алғаны юҡ. Изгелектәреңде бер кем дә таплағаны юҡ. Әлхәмдүлилләһи, Рамаҙаныбыҙ хәйере менән килһен. Аллаһы Тәғәләнән өмөт итәбеҙ, Рамаҙан айы үҙенең хәйерле булған рисаләтен үтәгән булһа ине, Рамаҙан шәрифтән өмөт ителгән нәтижәләргә Аллаһы Тәғәләгә ирешергә насип итһә ине. Рамаҙандың беҙҙе тәрбиәләүгә, беҙҙең күңелдәребеҙгә вә әхлаҡтарыбыҙға тейешле булған Аллаһы насип итеп, ҡәлептәребеҙҙе хәйерле әҫәрҙәрен дә ҡалдырһа ине. Иншалла, насип итһә, Рамаҙан айыбыҙ хәйерле, файҙалы бер дарыу, бер доға булыр. Аллаһы насип итеп, шул доғаларҙан ауырыуҙарыбыҙға шифалар булһа ине. Рамаҙан шәрифе динебеҙ ислам ҡушҡансы ураҙа тотоу һәм ҡыямда тороуҙарыбыҙ, был айҙа ҡылған ғәмәлдәребеҙ динебеҙ ислам ҡушҡансы хәйерле нәтижәләргә ирешергә, унан һуң үткән Рамаҙан һуңынан да киләһе Рамаҙандарыбыҙға ҡәҙәр Аллаһының хәйерле емештәрен күрергә насип итһә ине. Рамаҙан айы ауырыу күңелдәргә килеп, уларға шифаларын биргәндер. Рамаҙан шәрифебеҙ һаташҡан аҡылдарға ла һиҙәйәтен насип иткәндер. Рамаҙан шәрифебеҙ үлгән күңел выждандарҙы, ояттарҙы ла ҡуҙғатып, кәферҙәргә лә оялырға беҙгә насип иткәндер. Рамаҙан шәрифебеҙ ҡараңғылыҡҡа батҡан күңелдәребеҙҙе һиҙәйәт нурын насип иткәндер. Рамаҙан шәрифебеҙ әүәл кергән шәһүәт гонаһтарыбыҙҙы, аҙғынлыҡтарға батҡан күңелдәргә сафлыҡты насип иткәндер. Рамаҙан шәрифебеҙ боҙолған холоҡтарҙы иң ҙур дарыу, белән генә, мәҗлесләргә йөреп кенә үтергә тиеш түгел. Рамазан шәрифебез һичшикһез хәерле нәтиҗәләре, йимешләре булырга тиешле. Ул йимеш, шул азыклар белән киләһе Рамазаныбызга кадәр бер ай тукланып яшәргә, шуның белән ямьләнеп, нурланып гомер кичерергә Аллаһы Тәгаләгә һәркайсыбызга насыйп итсә иде. Әй Аллаһының рәхмәте, Аллаһының ярлыкавы, уттан азат итә торган айлары, инде һинән аерылдык. Инде тәсбихлар әйтә торган, Коръән аятлары укый торган айлардан аерылдык. Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә киләчәктә дә күрергә насыйп әйләһә иде дип догаларыбызны Җәнабе Хак Раббыбыз Аллаһыга юнәлдерәбез. Рамазан аенда Аллаһы бәндәселек күрһәткән, сәҗдәләргә, рөкүгъларга, киң төннәр уртаһында сәхәргә торып ашау-эчү белән генә түгел, бәлки таң намазлары, таң гыйбадәтләре, таң догалары белән дә аен үткәннәргә өстенлек бирә. Әй бәндә, ди, Рамазан ае китте бит инде һинән. Аллаһының төркеме, һидаять төркеме, бәхетле була торган ай узып китте. Ошо айда һиңә шуға күрә бездән элек булган затлар, хәерле бәндәләр, сабикин, әүвәлиннәр Рамазан аенда күберәк гамәл кылып, өмет итеп, күберәк гамәл кылырга тырышалар иде. Хатта зәкәтләрен дә мөбарәк айларга үтәргә, мөбарәк айларга үтәргә ынтылып, гамәл дәфтәренә Рамазанда башкарылган, башкарганнарын яздырып, бакый салихат калга иде. Мәңгелеккә безгә кайта торган китабыңды укы дигән вакытында, шатланышып, сөенешеп укый торган гамәл дәфтәрләребезгә ошо гамәлләребез язылса иде дип тырышалар иде. Рамазан аенда гына түгел, бәлки ул ай үтеп киткәч тә Рамазанды гүзәл ниятләрен үзгәртмәйләр. Гайрәтләрен, ихласлыкларын, изге ынтылышларын Рамазан аендагыса ел буена дәвам итергә тырышалар иде. Рамазанда гына таный торган, тик Рамазан аенда гына укый торган холыклары ла бар, Рамазанда гына күптән була торган кешеләре бар иде. Халкыбыз араһында ел әйләнәһенә бер ай буена теләһә нинди юлларда йөреп, Рамазан аенда гына намазга тотынган булып, ягъни Рамазан киткәч кенә гөнаһтан тыелып, гает үтте иһә, тиз генә берләшә һалып, кибетләрдән шәраб эзләп, шешә кыстырып, өенә кайтырга маташучылары ла бар. Әмма ни аяныч, үкенеч был бәндәләргә. Һәм ни һөенеч башкаларга. Хөкүмәтебез вакытларында был төр кибетләр һаны бик кыскартылды. Әй Раббы, Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә, ошо бәндәләрдән, ниятләрдән, андай ихласлыктан һәркайсыбыз арынырга насыйп итсә иде. Алма. Үзебезне Нимә төшөрәң инде? Җәнабе Хак башкалар алдында көлкегә калдырма. Мына безнең кысыр динебез, бөек иманыбыз, ихлас кылган гамәлләребез Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә дөньябызга ла, әхирәтебезгә лә йөзләребезне ак кылырлык, шуның белән шатланып, һөенерлек, мактанырлык итсә иде. Гаделлек белән торган үлсәүләребездә куясакмы, кыямәт көнендә ул көнне һәр йән ияһе золым һәм җәбер кылмас. Әмма туган бөртеге хәтле генә булһа ла гамәле булһа, алдына китерербез. Мына гамәлеңдән багала асылып, дугап, тыелып яшәгән инең. Шул да үлсәүләргә куелыр диелә. Рамазан аенда икмәктән, аштан тыелган инең. Инде Рамазандан һуң дуңгыз артынан йә хәрам ризык артынан табасың. икмәк үтә көслө. Эй, әмирул мөэминин, һин бөтөн ер йөҙөндәге иманлы кешеләрҙең етәксеһе була тороп, оло байрам көндө ғәжәп ҡаты ҡара икмәк киҫәге алдында гөбәҙиә, шурпа эсеп, татлы емештәрҙең байрам табының ҡайҙа, тип һорай. Хәҙрәти Ғәли яуабында әйтә: Дөрөҫ, байрам бөгөн, бөгөн ғәйет. Кисә ураҙаһы ҡабул булған, аяғүрә тороп уҡыған тәрәүихтары бушҡа китмәгән кешенең байрамы бөгөн. Гонаһтары ярлыҡанып, ҡылған ғәмәлдәре Аллаһы хозурында ҡабул булған кешенең байрамы бөгөн. Ғәмәлдәре Аллаһы ҡушҡанды үтәгән кешенең байрамы. Бөгөн беҙгә ғәйет, бөгөн беҙҙең өсөн бөйөк байрам, иртәгә лә байрам. Һәр бер көнөбөҙҙә Аллаһҡа ҡарышмаһаҡ, Аллаһы ҡушҡанды йәшәй торған булһаҡ, Аллаһы тыйырға ҡушҡан эштәрҙән, гонаһтарҙан тыйыла торған булһаҡ, беҙҙең өсөн ғүмеребеҙ буйына ғәйет, ғүмеребеҙ буйы беҙҙең өсөн байрам буласаҡ. Аллаһы Тәғәлә насип итһә инде, шундай тормоштарҙы, шундай ғүмерҙәребеҙҙе барыбыҙға ла кисерергә насип итһә ине. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу ғәләйһи вә сәлләмгә нисбәт итеп, ул Ғәли йәнәптәре әйтте: Көндәр шулай итеп, ҡағыҙ биттәре төрөлгәндәй төрөлә, үтеп тора. Бирә торған була, Рамаҙаныбыҙ ҙа шуның һымаҡ үтеп китте. Кейемдәр ҙә шул рәүештә эреп юҡҡа сыға торған була. Ғүмерҙәр ҙә үтә, көн һәм төндәр бер-бер артлы ебәрелгән аттар кеүек бер-береһен ҡыуып китә алмаҫлыҡ дәрәжәлә үтеп китә торған була. Көндәр үткән һайын бик йыраҡ булған әйберҙәр ҙә яҡыная, яңынан-яңы эштәр, мәшәҡәттәр пәйҙә була. Ана шулай иттереп, ғүмер ағыла ла ағыла үтә. Эй, бәндәләр! Аллаһы Тәғәлә бәндәләре, ысын аҡылы булған кешегә шәһүәт вә аҙғынлыҡтан туҡталырға кәрәк. Мәңгелек әхирәткә бара торған ғәмәлдәргә лә ихласлыҡ ҡылыу хәжәт. Айыбыҙ үтте, әлхәмдүлилләһи. Рамаҙан айыбыҙ уларға әл-видағ, әл-фираҡтарыбыҙға әйтә торған булһаҡ та, иртәнге көнөбөҙгә ҡалған ғүмерҙәребеҙгә Аллаһы Тәғәләнән тағын да ҙур өмөттәр менән ҡарай торған булабыҙ. Аллаһының рәхмәте Рамаҙан айында ғына түгел, анан һуң да аның рәхмәтен көтәбеҙ. Рамаҙанда ғына түгел, бәлки һуңынан да Аллаһының ярлыҡауы тәүбә ҡылып, иһә үкенде, һиҙәйәт юлына, тәүфиҡ юлына баҫты икән, Аллаһы Субханаһу ва Тәғәләнең кәмселек хаталарыңды ярлыҡап, һиҙәйәт юлында аҙымдарыңдың ныҡлығын насип итеүҙе көтә торған булабыҙ. Аллаһы Субханаһу ва Тәғәлә рәхмәтенән өмөттәребеҙ ҙур. Уның өсөн Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу ғәләйһи вә сәлләмдең дауамлылығын иҫебеҙгә төшөрөп, Рамаҙанда ураҙа тотҡандан һуң Шәүәл айында йәнә 6 көн ураҙа менән мөшәррәф булған әҙәм ғүмере буйы ураҙа тотҡандың әжер-һауабына ирешер. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу ғәләйһи вә сәлләм дауам итеп, яңы көн тыуып, таң ата башланы икән, сәхәр ваҡыттары үткәс, таң ата башлаһа, бер ниҙә, йәғни тауыш килер: Эй, әҙәм балаһы, мин Аллаһының яратҡан яңы көнө, һинең был көндә ҡыла торған ғәмәлдәреңә гыуаһ, шаһит буласаҡмын. Мине ғәнимәт итә күр.